¿Tu baño en verano es un sauna? Déjate presento este producto. Es un aro de luz con ventilador y que puedes conectar directamente en tu foco. O bueno, en la conexión del foco. Lo interesante de esto es que puedes cambiar la tonalidad de la luz, la intensidad y puedes programarla. El ventilador cuenta con 3 velocidades y por si eso fuera poco, también tiene un aromatizante que tú puedes agregar aceite esencial a tu gusto. En este caso ya venía con un aceite esencial que por cierto huele riquísimo y al momento de tu prender el ventilador eso huele delicioso. También lo que me gusta de esto es que lo puedes mover de cualquier lado, ya sea para arriba, para abajo, a un lado, al otro, o sea, cualquier dirección tú lo puedes mover. Lo que me gusta es que muchas veces grabo aquí en el baño mis videos y con esta luz da una intensidad que la verdad está de wow. Si te interesa este producto te lo dejaré anclado en este video.